Thaina mamangaida chairenba chairenbi kauba matai manau amakhak khungang amada lairami. Makhoi animak hingnaba honabada mausa lairembi imagi mateng launanaba haiduna mafam sida lakhibani. Makhoi numit khudingi mathau ama oina patta nga phai. Madu khungi khundin pham tana pukhattuna yoli. Phanglakpa paisa imungi changadaba cheng hawai chengwai darkar oirakpa leiduna chajai thakjai sijinai. Nungtigi sudabadi yaramde suraga makhoigi chaba phangba sudraga phangdaba haibadu oirami. Khungi mi punba mafamgasu makhoigadi adumak lapnarami. Makhoi anigi hingnaba pambai oiribasi nga phaba singchanba peruk kengoi mana masing chingyada lauri lawyada matam matamgi matung inna chonglakpana oirami. Lau singuba matamdana migidamak suba mateng pangba yauduna madudagi pirakpa phau khara phangjahobana chahauba khothobana makhoi anigi punsigi mapuk thakjarami. Asumna makhoi anina leiminarakpada machanupa amasu phangjarami. Makhoi ani machanupa phangjabagi harau nungaijarami. Ichase aikhoi anigi mani matumni masina aikhoi anibu soidana ngalhalgadawribani amaga hainajai. Macha phangbagi haraujai sudabadi yadabani. Asum lairakpana machanupabusu mananganda poduna singchanba chatli nga phaba chatli. Adumak thabak sufamda machadu phi macha ngabong ama thaduna hibhalli phamhalli. Machadugi phaba amana mama mapana thabak suringaida karigumba ayetpa amata pirakte. Nongwa phauba kablakte. Mabuk lamlaklaba kanda mahak kappanatana karigumba ningai amata tawraklamde. Phamduna hiptuna sanaduna talairami. Mama mapana angangsi aikhoi anigi asengba mani matumni haiduna mani kaurami. Mani nongmagi chawkhalakle mama mapagi matung khongna chattuna inba ngamlakle peruk kengoi hekpa khanglakle. Nongmagi numitni mani mama mapagi matung inbada numidangi chak chaba toklaga nungaina phamthak hairiba phamung oiriba aduda waraduna hipthakre. Chairenbana magi nupida masabu nungsina yenglaba matungda haraklami. Yengudo karisu khangjadraba isasi aikhoi anigi icha oiruduna tung inabada waradana hipthakre. Ichase aikhoigum adum wahaugadra khangde. Khungang asida lairiba mi singna subagum nombagum aikhoisu suri nomli. Mi khudingmakti adumak wata padana nungaina leinari. Aikhoi asina lairaba sinthong khangdaba haibadu oiraba jala ai haifam khangde. Mama oibina makha amuk taraklami. Laigi nongdamni moi mapa. Aikhoi warabasu ichanupa se mi oihandaba yade. Khungi skulda lairik tamhanbagi mathau tarakle. Ichasu chahi manga taruk sujilakle. Handaki chahi haubada ming chanbi haurasi. Mahi masing ningthina tamhandraba yade. Tamhansi hairami. Mapana adubudi pharibani. Chanbi haugadabani. Icha semba haibase aikhoi anina nongmagi charana mata charabasu semgadabani. Aikhoi anigi ithawni hainarami. Mani skulda ming challe. Mama mapana honajabagi matik mani angang oijarabasu atopa angang singdagi phaba heli. Nongmagi mani chawsilak mama mapagi matengsu nongmagi pangba hengalakle. Chairenbi masagi matengdagi nongmagi yumgi phibam phagalakle. Manina mama mapagi thabak suba khudingda nupa macha ama oina asangba khudingda tung inarami mateng pangsilami. Manigi mapa mamana ipagi ibungo nathau lairik tamlibaduda pukning lupu mimanaba ngamnaba honau. Hayeng nangna miyam makok thongladi namana pa aikhoigi honajaban mahai yangadawribani haina toina manida takpirami. Manisu aibu wana mahai tamlibase ai mi oidaba yade. Hayeng aina matik chaba haibadu oirabadi pabaga imaga se waribase waroidawribani khalladuna kanna hotnarami. Numidang matam chana lairik pai nongalamdai nganta hogatuna lairik pai. Ayuk nungthildi asangba khuding mama mapagi mateng pangsilli. Asum mama mapagi humang marikna honajaduna chawrakpa mani matum
मनीदु चही हेक खुदिंगी स्कूल की क्लास की मकोक ओइदुना लाक्लमी क्लास 10 परीक्षा लेबाक की ओइना चांगयेंगनबदसु अवामन खंगबा मनी ngasidi phal laukthokpada makok thonglakle mama mapana masana leipaki mamanaba khudingdagi makok oire tajabada mamittagi mitlu pirang takhiba khanghaude mama mapa ani du mapi tana harauna kapcharami mani leipak miyamna khungi mi singna masak khangba hengalakle lairik phaba lamchat phajaba mani sarkarna matkha tamthabada mateng oinanaba sel tengbang kaya ama pibire asum makha tamtharakpa leipak miyamgi changyengna khudingda mani makok tasilak-labada mamaithangdadi sarkarna mana pamjaba sinpham amada mai onsin hale sinphamgi changyengdasu makok oiraklaba mani ngasidi sarkargi oiba thabak ama phangjaduna commissioner haibadu oire talab chauna phangjare lairaba macha honarabadi lemna mangde naragadi sigali haiduna नादनबा चेक्सिना होनजरकपा चाइरेनबा चाइरेनबी मचाना शहरदा थबक तौदुना तलब चाउना चाख्रबा फावबा मचागी महै चारबा फावबा मसागी हैनजबी सुजा नोमजबा अदुदी नोंगमता थादोक्ट्री लाइरना हौरखिबा चाइरेनबा चाइरेनबी मचा फरे हाइदुना चाउथोकजबा मिसिंगी मफमदा उतखिदे तौरमदे नोंगमगी नुमितनी मनी सरकारगी जिप तोंगदुना शहरदगी मयुमदा लाक्लमी युमदोंग पोक चिदाई खांपोक संगदु कना अमत्ता लेरमदे मनी इमुंगदा मागी ड्राइवर गलोइनना चंगदुना नुंगसिरबा फमथक अदुदा हिपथदुना नुंगसिरबा हौखिबा पुमनमक निंगसिंगलमी हौखिबा पुंसी निंगसिंगना हौरखिबा वारी मागी ड्राइवर दा तमलिंगै मचा लाकले खंगलबा चाइरेनबी अंगंबा सिंग चबुन मचा अममम कोकथोंगनादुना लाकपना सुमांगदा दोम थादरगा हराउना मचा उनगदौबगी चंगसिलक्ले ममाना मचा उरबदा इमागी मनी मतुम इचा लाकलेदना हाइदुना कपलगले मनीना इमा हाइदुना खुरुमले ममाना इचा लाकनी हाइबसु तागलक्तबना करी अमत्ता अहावबा चामिनबसु लैते ननेत तोंदोन खोइदगी nga ka leibra yengluge haiduna chatluraga puraktuना mamaने mapane manine driver ne chaminare manina ima awa thabak suba hojikti lepiro nasagi mai kharasu yengbiro haijarami manigi wa tarabada ibungo nangna ngasi miyamgi seba tawduna mina ikai khumnaba sanman phangliba pumnamakse namana pa oiba aikhoina mahusa lairembi imagi matengbu kanna honajaduna laujaraga oiraklibani nangsu awaba thabak khak kawganuko nangbu pokpa apokpi aikhoi anidi ngamliba makhai mahusa lairembi imadagi mateng nikhige sukhige hek ngamlaktraganda potharaga loireda isasidi takpirami suba nombagi nungaijaba mama mapa oibagi apamba amadi suba nombagi hainabi lairakpa mani mama mapada amuk makha tadare शहरदगी मनी लाकले ताबदा हाना मनीगी इमुंगबु थवoi वावोइरमदबा कया अमसु ngasiदी फिराल ममाई चुमलिङै मी वात्ते मिरमलेंदा हाइबदु थोकले मागी मंगम थादोकनदुना मथंग लाकनरे मखोइ सिंगी मनुंगदा खुनगी मचिन चटपा इना कैरा खुनबा मचा निंगोल पोकपी कया अमसु मनीदा थाजनिंगलदुना लाकलमी मनी ngasiदी असुकी मतिक नुंगाइजरमी खुरा मामा तादा इचल इनेम पुपु कया अमा कौदुना शहरदगी लैरकपा अथुम अहाव चामिनरमी खुनगी मिसिंगनसु अंगांग अहल खाक्तना इबुंगो इनाव तामो ताचौ हाइदुना कौरबदा मनीसु हरावना पाउमेनरे मिपुम खुदिंग चनखरबदा मनीसु मागी ड्राइवर ने करीने ngasi नुमिदांग लेखरसी हाइरदुना लेमिनरे ममाना मनीदा इसागी इबुंगो हौजिक्ति नयुमना कई पानबा मतम हाइबदु ओइरक्ले अदुना ngasi इमागी नाकता इनाक खुनबा नंगी खुरा चौभन लाकलंबदो खुरादुना इतैमा ऐगी इचानुपी ओजा ओइरिबी मेमचासी नमौ खरा ओइबियु हाइरमिने इबुंगो मेमचा मपुक मपाउसु फबनी नंगबु करी खनगे इसागी अपाम्बा हायु हाइरक्लमी चिंग लेमलबा मनीना इमाना फरे हाइना ताकपीबदो नसागी सु फरबनी हाइरमी
असुम मचागी अयाब फंगलबदा इचा अफब फंगजबगी मथक्ता इमौ अफबसु फंगलगनी खल्लदुना ममा मपा अनिदो नुंगाइबा वारी साना साना पोथाखरे नोंगाले मनी चाक इसिंग चादुना ऑफिस कारुरगा ममा मपा निंगबा थुंगनबा सुटी था अनि अहुंगी लौथोकले सुटी मनुंगदा युम कई सेमजिन खोचिनदुना ममा मपा सिंगा हाइना सिंगनरगा मेमचागा मनीगा लुहोंगले चाउभल इना खुनबा निंगबा थुंगजरे खुलगी मी अयाम्बा याइफा थौजाल पीररे असुमना मतम खरा हौख्रबदा मनीना सहरदा लम इंखोल युमगा कोनना लैरदुना ममा मपागी अयाबा याउना इमुंग मनुंग होंगबा तारमी नुंगसिरबा पोकनाफम लमदम मखुल अदुगी मनीना याइफनबगिदमक्ता चिंगया मागी नमयुम अदुगा अकोइबा लम खरगसु लैदुना स्कूल अमा लिंखलमी खुनगी पुखरी चिंगया तमया ngasiदी मनीगी मपानना पुंगलंग लंगे लंबी खुदिंग कोइलास थारे गाड़ी बस चलहले ई पाव खुमांग चाउसिले अना लायेंग संग मनीना सरकार की मतेंग लौदुना चिंगयादा लिंखले चाउखलबा खुंगंग हाइबदु ओइरे अदुबु मनीदी तंगाई फदना माना सेमगचबा खुंगंग थादोक्तुना थबक मफमगा नकनरिबा शहर मनाक्ता युम होंगनबा मौसा लाइरेंबिदा याथंग निजरमी ममा मपाना सेमजबगी महै यालबा मनी मियामना मरक मरकता लाकपियुको हाइना अरोइबा काइनबगी खुद हाइरकले मनीगी ममा मपाना मयामदा खुनगी इचा इसु सिंगिसु थबक इंखांग फंगहनबा होनहनगे तंगाई फदना अखोई मफमसे थादोकलबनी हाइरदुना मनी मत्तुम मनीना ngana lamjingduna saharda leiduna nungaina pankhre wari asi matang asida loisinjare wari silibada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari mathang tarakpa wari sing thagalakpada khangnabagi-damak channel asibu subscribe tawdriba ichil inaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramu pumnamakpu thagatchari।